Дьэрэ, күндү доҕоттор, бу хотоммор үлүү дьабын этэллэр этэ, хотонтон Москва чугас диэн, онон чэ мин Москва бардым, Москваҕа көрсүөхпүт. Дьэрэ, үтүө күнү күндү доҕоттор, хотонтон Москва чугас дииллэрэ кырдьык эбит, ол курдук бүгүн бу Кыһыл болуоссакка кэлэн турабыт уонна дойду тэбэ сүрэҕэр бу хотон политика биэриибитин саҕалыыбыт. Дьэ, биһи бүгүн кэллибит манна Москва куоракка туох сыаллаах-соруктаах кэллибит диэтэххинэ, бу күһүн буолбут быыбар түмүгүнэн бу Саха сириттэн үс депутаппыт кэлэн манна үлэлии-хамныы кэллэ. Бастакытынан КПРК-ттан Петр Иванович Амосов, иккиһинэн Галина Иннокентьевна Данчикова, Единая Россия, үсүһүнэн Саҥа дьон партияттан Сардана Владимировна Аксентьева. Биһи бүгүн кинилэри кытта зоннаһыахпыт уонна ханна көрсөбүтүн билэн бараммыт кинилэртэн интервью ылыахпыт. Бардыбыт! Биһи билин зоннуохпут Петр Ивановичка КПУ партията кини быйыл сүрдээх элбэх куолаһынан кыайан Саха сириттэн Госдума депутатынан кэллэ уонна билин кини ханна баарын билиэхпит. Алло, здравствуйте. Петр Иванович, бу мин Толлуман бырааска диэн тиийдим. Бу Дьокуускай куораттан билигин бу Москваҕа кэлэн турабын. Уонна бу билигин Чурапчы улууһугар бу ахсынньы 12 күнү быыбар буолаары турар. Онно дьэ үс кандидат күүскэ киирсэн эрэллэр. Билэрбит курдук Николай Николаевич Попов, КПРФ-тан. Дьону биһи бүгүн эйииттэн интервью ылахым баар Баһаста биһиги көрсө интервью биэриэн да. Хэп ханна тиийэбиний? Хэп өйдөөтүм. Бүгүн үс чааска да? Хэп тиийиэхпит. Дьэ баһыыба көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук үс кандидаты кэпсэттибит уонна үс кандидаппыт Сардана Владимировна Светлана биэрэппин диэтэ кыайан самоизоляция олорун өйдүөххэ сөп уонна Петр Львович биэрэбин диэтэ, Галина Никитина хассын үһүс сыла зонаһыахпыт диэтэ. Онон дьэ хассын күүтэбит уонна биһи бардыбыт Петр Львовичтан интервью ыла. Биһи бу Холидей диэн гостиницаҕа кэллибит. Манна Госдума депутаттара бары манна олороллор. Бу быйыл бу киирбит депутаттар. Онон дьэ билигин Петр Львовичы кытта киирэн көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит. Чурапчы, дьэ, Чурапчы диэн дьэ интэриэһинэй да дьиҥинэ. Быыллагаттан ама Чурапчыны билбэтэх киһини суох буолла. Холобура ити Ил Дарханнана даһараттанар. Уксинан холобура историятын наһаалаатаххына Чурапчы ити аҥардас эрилик эристиэннэрэ чего стоит. Это онон үрдэ интэриэһинэй оройуон бэйэтэ Бодрускай улуус саҕатта. Аны ити бу ахсынньы 12 күнүгэр буолар быыбар баардыбат да туохха баһылык быыбара Чурапчылар улуустарын баһылыгын талыахтара Билигин атын мин көрөрбүнэн икки киһи олох илин-кэлин эрбии биитини илин-кэлин түсүһэн Попов Ньукулай Николаевич былаас киһитин кытта илин-кэлин эгил-тэгил түсүһэр гынан баран биһи да там төһө да ол Москваҕа олордорбун барытын көрө олоробун. То бу күн бүгүннэҕинэ мен ытан түөрт быыбарга кыттыылаах киһибин мен. Үстэ кыайбытым. Икки Ил Түмэни, бу бүтэһигин Госдуманы кыайбытым. Ол иннинэ эмиэ Госдумаҕа Аннаманатайга тураммын 15 бырайын ылбытым. Онон быыбарга уопуттаах дуу, уопута да суох диэн боппуруоска эттэххэ, быыбары төрдүттэн билэбин мин. Онон биирдэ бүтүп хаһан эбитэ буолла? Туохха буоллаҕа ини? Балаҕан ыйын бүтүүтэ буолла. Туохха тиийдим? Үһүс поликлиникаҕа. Ол онно кимниин Ньукуладыын Попов Ньукулай Николаевич ол ободок анньа түстүбүт эрэ. Ону көрсөммүн эттим, хата Ньукулай, Чуопчу быыбар буолбут. Убайбын оттон турдаргын эрэ поддержкалыым этилээм. Ону э кэпсэтии бара турар Петр. Оттон поддержкалыы буоллаххына оттон орон баа буолар дии. Ону өс хайдах буоллун хата убайбын оттон тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар үлэлиэхпиттэн билэбин. Киһи киһитэҕин Саха сирин укулаатын сахана эн курдук сүдү билэр киһи оҕонон турдаргын аты биһи бары үөрүө этибит диэтэҕим дии. Онон бу кэлэр ахсынньы 12 күнүгэр Николай Николаевич Попов тыа таһаарара ол тыастахха олох чуокка таххар Онон мин синнэ эрэллээхпин улахан. Онотон дьыала тыа сырдаххары буолбатах буоллаа дэ. Чурапчы бу билигин кэнники сылларга тутан кэлбит тыатын хаһаайыстыбатын өрө туппут кэмигэр билигин ол тэтимин сүтэрбэккэ тутан хаалыан сөптөөх баһылыгынан талылыннар эрэ Ньукулай Ньукулаевич Попов баар. Ити кандидаттартан бараларыттан. Онон оттон бу быыбары чурапчылар билэллэр кимиэхэ куоластыыллар. Мин кини кыайарыгар улахан эрэллээхпин. Сардаана Владимировна Арсентьева хатаан көрсүбэппин, бу карантиҥҥа олоробун диэтэ, онон уважительнай причинанан кыайан көрсүбэтэ. Онтон биһи дьэ Единая Россияттан Данчикова Галина Иннокентьевнаны кытта кэпсэтэн бараммыт, кини буоллаҕына кыайан бириэмэтигэр сөп түбэспэккэ үрдэ элбэх занятый буолан кыайан көрсүбэтэ. Ол онно биһиэхэ бүгүн кэллэ Дьокуускай куораттан Петр Черкашин аҕас түмсүү сүбэтин толорооччу дириэктэрэ, Полка добра проект автора уонна быйылгы ааспыт Госдума быыбарын кыттааччыта Петр Черкашин. Биһиги кинини кэпсэтиэхпит, санаатын истиэхпит, арахсыман көрү. Дьэ, Петр Петрович, билигин бэйэҥ санааҕын бу быыбар туһунан кыратык сырдат эрэ. Түмүккэ тохтоон быыбар кандидаттары кытта көрбүтүм барыларын. Бары даҕаны олох үчүгэй маннык күүстээх дьоннор диэн холобур саналыыбын. Ол эрэн мин Степан Анатольевич Харгыдаевка тохтоон аһыам этэ, мин киниттэн бэйэтин билэбин. Кини бэйэтиттэн киириилээх, тахсыылаах, киэҥ көрүүлээх, сытыы, сымса өйдөөх, оннотон түргэн толкуйунан, уонна бэйэтэ холобур Чурапчыга Чурапчы нэһилиэгэр главанан үлэлээбит буолан, министр молодежи министрдаах буолан, олор таһымнаах киһи диэн баарабын. Оннотон кини бу дойдутун, Чурапчытын, инникитин, харсыҥҥытын, хайдарын туһугар күүскэ үлэлиэҕэ диэммин бүк эрэллээхпин. Оннотон түгэни туһанаммын этиэхпин баарабын Степан Анатольевич Саргыдаевка бэйэҕэ туолбутугар куоластаан диэммин ыҥырабын. Дьэ, ити курдук биһи бүгүн кыратык атах тапсаларын кэпсэттибит. Бу Единая Россия партия сиэйгэ кэлбит Черкашин Петр Петровичтыын. Онон дьэ, Алгыс фильм студия YouTube каналы подпискаланын, хотон политиканы көрүн уонна бу төрдүс чаас кэнниттэн, быыбар кэнниттэн биһи бэс чаан таһаарыахпыт манна үрдэ аналитическай видео тахсыаҕа уонна бу кыайбыт кандидаты көрсөн биһи кэпсэтиэхпит. Көрсүөххэ ылы, күндү доҕоттор! Күндү доҕоттор, өссө төгүл нороволорун. Бүгүн ахсынньы сэттис күнэ Москва куоракка баран кэллим. Дойдуга кэлэн бу уже хотоҥҥо турабын. Хайда эрэ түүл бит курдук баран кэллим. Түргэн баатык эмискэ хотонтон Москва буолан түһэ дьэ үрдээх киһи итэҕэйбэт курдук. Холо биирдэ хотоҥҥо сылдьаҕын, онтон биирдэ Москваҕа баар буола түһэҕин. Сыдайбыс сылдьар сырыыбар бэйэм дьыалабын ситиһэн кэллим диэхпин баҕарабын. Аҕуһун бырыһынын бэйэм бу көрсүөх буолбут дьоннорбун, бу кандидаттары интервью ыллым. Онтон хомойуох иһин Сардана Владимировна уонна Галина Никитина кыайан биэрбэтилэр. Бу уважительнай причинэнэн уонна бу Петр Львович уонна Петр Петрович Черкашин үрдэ үчүгэйдик интервью биэрдилэр. Онон дьэ ирэ-хоро кэпсэтэн, санааларын үллэстэн бу кэлэн турабын. Это маннык ылан көрдөххө, үдэ дьикти баҕайы эбит. Бу хотонто дьэ эмискэ Москваҕа тиийэн кэллэххэ олох небо земля диэхпин баарабын. Олох дойду тэбэр сүрэҕэ Москва куорат олох үрдэ үчүгэйдик сайдан, чэчирээн, үүнэххэ турар эбит. Онтон биһи бу хотоммутугар, онтон сүүс сыл анараа өттүгэр хайдах хаах күдьүүппүт курдук, оннук хата халааскабытынан саах күдьэ таһа сылдьар эбит. Туох да механизация, туох да суох, бата илии үлэтэ, хара үлэ. Онон дьэ хотон үлэтэ сүрдээх ыарахан эбит. Онон дьэ биһи хайда эрэ гынаммыт бу кэлэр сылларга механизацияны киллэрэн, сайдыыны киллэрэн, оптимизация туруоран, бу хотоммут үлэтин илиитин илии үлэтин биһи чэпчэтэргэ дьулуһуохтаах эппит. Инник диэн өйгө санаа кэллим. Барамын онтон Минсельхоз Российской Федерации сырыттым. Онтон бэйэм киллэрбэттэр эбит төлөпүөнүнэн, онтон бэйэм наадалаах вопростарбын ыйыталаһаммын биллим, көрдүм. Уонна өссө да бэйэм атын бу кэккэ бу ЖСПК бахсы хайдах сайдарын туһугар бэйэм атын суоллары тобуламмын эмиэ наадаларбын ситиһэн кэллим. Дьэ билигин ааттаах, айдааннаах, куйдааннаах диэхпин баарабын бу ахсынньы 12 күнүгэр Чурапчы аҕа баһылыгын быыбара буолаары турар. Бу быыбарга дьэ биэс кандидат турбутуттан үс кандидат эрбии биитин курдук эрийсэн инники биэтэккэ баран эрэллэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ оттон бу көрбүппүт биһи кэтээн көрдүм Москваттан Саргыдай Степан Анатольевич поддержкалаан правительство бата тахсарыта министрдэ диэн, мэр диэн. Мин былаана биир тус бэйэм өйүүбүнэн уонна тэҥнээн көрөбүнэн хайдах дьоҥҥо туһалаах буолуо диэн этэр буоллахпына оттон бу Степан Анатольевич таллахатынан быдан туһалаах буолуо эһиэхэ. Инэн оттон мин биир тус бэйэм Степан Анатольевич өйүүбүн. Президент бэйэтинэн Егор Афанасьевич Скотия тахсан бу Степан Анатольевич кандидатуратын өйөөн диэн агитациялаатылар. Ол ити биир дойдулаахтарбын улаханнык хайдыспакка түмсэҥҥит бу уодарга Степан Анатольевиһы өйөөн диибин. Уонна бу быыбар түмүгэ өссө биирдэтэн бу быыбар түмүгэ эһиилги быыбарга улахан охсууну биэрэр. Онтон өссө кэлэр сылга сүүрбэ үс сылга өссө улахан туох буолар, ажиотаж буолар. Тоҕо эһиил 215 нэһилиэк, сэттэ куорат, уон улуус быыбара буолаа турар. Ол аата 60% бу республикабыт 60 бырыһыана быыбарданан олорор. Онтон 23 сылга Ил Түмэн президент быыбара буолар. Онон дьэ бу сүрдээх этэйгэ ылы, онон дьэ 12 чыһылаалы билигин хайдара тулуһан, бэйэ-бэйэтин тардынан, наһаа тытылгы киирсибэккэ эрэ эйэ-дэмнээхтик быыбарбыт аара буолла диэн баҕарабыт. Онтон дьэ бу бэһис ахсынньы бэһис күнүгэр дебат буолла. Онно Николай Николаевич уонна Илья Иванович новые люди капырып кэллилэр, ататта кэлбэтилэр. Тоҕотун оттон бу Степан Анатольевич хайдара мин кэлэн онно бэйэтин санаатын үллэстиэ, этиэ бу программатын көмүскүө санаабытым, тоҕо эрэ кэлбэтэ. Оттон эмиэ икки өрүттээх бастакытынан ааспыт дебатка Степан Анатольевич бэйэтэ ыҥырбытыгар дьонноро кэлбэтэхтэрэ. Ол иһин кини кэлбэтэх буолуон сөп. Иккиһэ буоллан оттон отарыы сэрэммитэ буолуо, дьааххаммыта буолуо, уонна оттон бириэмэтэ суох буолан бу бэйэтин программатын эмиэ агадайсылыы сылдьыы буолуохтаах. Онтон бу Николай Николаевич уонна Илья Иванович киисилэрин дебаттарын көрдөхпүнэ, Илья Иванович оттон быдан аһаҕастык, быдан чаҕылхайдык көһүндэ, мин харахпын көстүүтүгэр. Онтон Николай Николаевич хайдара Убайбыт кыратык ото хаастаах киһи буолан быһыытынан хайдара наҕыл, холку соҕус уонна кыратык халайбыт курдук көрдүм. Бу быыбарна гонкаҕа. Ол гынан баран убайбыт иһэ истээх, иһигэ буорахтаах буолуохтаах, бэйэтин бу сапаан дьэ буолуохтаах. Кто этот человек, который говорит со мной, будто я нуждаюсь в его советах? Я назначил Филиппа моим главным советником. Он справляется? Я опытен в искусстве войны и в военной тактике, сир. Да ну. Тогда скажи мне, какой совет ты можешь дать в данной ситуации? Онон дьэ бу КПРПтар, Новые люди, Единая Россия дьэ күүскэ бара буоллулар. Онон бу Чурапчым дьоно-сэргэтэ үчүгэйдик тыа дьоно сүөһүлээхтэр сүдү толкуйдаан программатын үөрэтэҥҥит, бэйэҕит билэр кандидаккытыгар сөбүлүүр бу көрбүт уонна бу эрэллээх, бу дьиннээх. Чурапчы улууһун тыа хаһаайыстыбатын соһор, өрө тардар кандидат диэбиттэр куоласкын сөпкө биэрин диэхпин баҕарабын. Дьэ, алтыан бүөн тохсус нүөмэрдээх Бассы нэһилиэгэ бу быыбардыы учаастага кэлэммин досрочно бэйэм куоласпын биэрдим, быыбардаатым. Онон дьэ, күндү Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторо бу быыбарга үчүгэйдик кыттын, көхтөөхтүк уонна бэйэ кандидаттары куоласпын биэрин диэн ыҥырабын. Маннык перчатки биэрэллэр, ручка биэрэллэр, уонна маска биэрэллэр, уонна маннык кэмбиэр биэрэллэр, уонна хайаан да маннык бэчээттээх, подпистаах буолуохтаах. Онон дьэ маннык батын туох да ритуалы батын оҥотторон бараҥҥыт бу дьааһыкка туохпутун түһэрэбит бүлүтүөммүт.